Rhys Edwards dyn nhw fi, dwi'n rhedeg label yng Nghaerdydd o'r enw Peski, a dwi'n creu cerddoriaeth hefyd. Wedyn allan o Peski, dyn ni wedi creu rhaglen radio yng Nghaerdydd sydd radio Caerdydd ers rhyw 2 blynedd bellach, o'r enw Cam.cymru. Mae hwnna wedi arwain i greu gwyl ac creu apps ac cylchgrawn digidol hefyd gyda help Llywodraeth Cymru. Dwi'n meddwl bod yna ddiddordeb mawr mewn ieithoedd, a dwi wedi cynhyrchu album i Gwenno ddoth allan, a mae hwnna wedi cael ei ryddhau rwan ar label Hefyd ni'n Llundain. A mae'n cael ymateb anhygoel drwy'r byd. Doedd Gwenno wneud cyfweliad heddiw efo radio yn Awstralia, sydd nid yn unig wedi cofleidio'r syniad, ond maen nhw'n deall y syniad a deall Cymru ddyfodoliaeth, Welsh Futurism, ac jyst efo diddordeb, ac falle bod hynny'n adlewyrchiad o'r un diwylliant yma, a bod pobl yn trio cael mwy o amrywiaeth felly. So dwi'n meddwl bod y Gymraeg mewn lle cyffroes iawn, dim jyst oherwydd bod rhaid ni fodoli a siarad o yn fan hyn yn ddaearyddol, ond oherwydd bod gennym le cyffroes yn y byd. Dwi'n cofio hynny tra 11 oed, a nes i ddechrau mynd i'r llyfrgell yn Llangefni i just dwyn casetiau cerddoriaeth i gyd, cos o'n i'n fan mawr o llwybr lleithog a Tynol Tywyll ar hyn i gyd, a dwi'n cofio mynd i weld yr archif yma o gennyn nhw, a na neb yn mynd draw i brand nhw. Ac o'n i meddwl, mae hwn o fyd enfawr, o'n i'n gwybod amdano fo, ti'n Ac so o'n i'n hollol obsessed efo pethau Cymraeg. Ond mae yna sicr gymaint o ddyfnder i ddiwylliant Cymraeg. Na'r oll sydd angen wneud weithiau di jyst rhoi pethau ar gael i bobl, a mae hynna'n ddigon, mae jyst rhoi y platform na yn ddigon i ysbrydoli pobl wedyn, sy'n angen ei mwy yn mewn ffordd. Da ni ddiwylliant cyfoethog iawn. Yn enwedig eto os gymharu efo gwledydd Celtaidd eraill, sydd ddim efo dub neu techno yn ieithoedd nhw. So, da ni mewn lle breintiedig iawn, dwi'n meddwl, fel diwylliant.